Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. 21 tarik April 2023-ot Chakma Autonomous District Council General Election-otte BJP-ye candidate list-an jari gocche 20-an seat-otte. Congress-eyo ta candidate list-an jari gocche. Jakkor MNF-e already tara candidate list-an jari gocchon. Tinno main political party MNF, BJP aro Congress-e, Congress-or je tara candidate list declare gocchon, se tino party-tun honna honna darar 20-an seat-ot, ei sen mui ama viewers-uno benefit-otte hoi dibar sem. Boro Pansuri 1-ottun daradonne MNF-ottun Dangu Rasik Mohan Chakma, te BJP-ttun Dangu Jupiter Chakma, aro Congress-ottun Dangu Rustom Chakma. Boro Pansuri 2-ttun MNF-ottun Dangu Sanjeev Chakma, BJP-ttun Dangu Sadhudan Chakma, Congress-ottun Dangubi Kalpana Devi Chakma, Chota Pansurittun Dangu Arun Kumar Chakma, MNF-or candidate, te Dangu Amar Smriti Chakma, BJP-ttun, te Dangu Supreme Raj Chakma, Congress-ottun. Bajisora constituency-ttun MNF-ottun daratte Dangu Anil Kanti Chakma, te BJP-ttun Dangu Molin Kumar Chakma, Congress-ottun Dangu Sanjay Chakma. Kamalanagar North, Dangu Duryodhan Chakma, MNF-or, Dangu Parimal Chakma, BJP, aro Dangu Lokesh Chakma, Congress-or. Kamalanagar South, Dangu H Amaresh Chakma, MNF-or, Dangu Nirupam Chakma, BJP, Dangu D Jonjil Chakma, Congress-or. Kamalanagar West-ottun MNF-ottun Dangu Sanjeev Chakma, BJP-ttun Dangu Rupayan Chakma, aro INC-ttun Dangu Hiren Kumar Chakma. Udalthanattun Dangu Ajoy Kumar Chakma, MNF, Dangu Prema Ranjan Chakma, BJP, Dangu Tapan Chakma, Congress. Ugudosuri South, Dangu Sundar Muni, MNF, Dangu Lobiyot Chakma, BJP-ttun, aro Dangu Santi Vijay Chakma, INC. Mondirasorattun Dangu Amit Bayan Chakma, MNF, Dangu Bhuban Vijay Chakma, BJP, aro Dangu Hiran Vijay Chakma, Congress-ottun. Ajasorattun Dangu Subaranto Chakma, MNF, Dangu Santosh Chakma, BJP, aro Dangu Chitramani Chakma, Congress. Mania Bapsorattun Dangu Uday Tongsongya, MNF, Dangu Sneha Bikash Tongsongya, BJP, aro Dangu Tupan Chakma, Congress. Basitleng constituency-ttun daradonne Dangu Kalasoba Chakma, MNF, Dangubi Sunita Chakma, BJP, Dangu Madhusudan Chakma, Congress. Longpuigharottun Dangu Dayal Chandra Dewan, MNF, Dangu BT Amit Bayan Chakma, BJP, aro Dangu Ananta Bikash Chakma, Congress. Bengkase constituency-ttun Dangu Prema Ranjan Chakma, MNF, Dangu Amit Kumar Chakma, BJP, aro Dangu Daimai Deven Chakma, Congress-ottun. Damdebattun Dangu Hiranand Tongsongya, MNF, Dangu Nomuni, BJP, Dangu Adikanto Tongsongya, Congress. Darul Dubosorattun daradonne Lokkon Chakma, te MNF-ottun, Dangu Purnamoni Chakma, BJP, aro Dangu Suresh Dewan Chakma, te Congress-ot. Te Fultuli constituency-ttun Dangu Kali Kumar Tongsongya, MNF, P Pankaj Tongsongya, BJP-ttun, te Dangu Bijuram Tongsongya, INC. Debasora South-tun daradonne Dangu Subhas Basu Chakma, MNF, Dangu Montu Chakma, BJP, aro Dangu Santi Moni Chakma, Congress-ottun. Te Parbattun daradonne Dangu Robin Chakma, MNF, Dangu Debabor Chakma, BJP, aro Dangu Mohan Chakma, Congress-ottun. Mui hoyekkan constituency-r gelle barot hone hudukko vote peye ba honna winner elo siyen mui hoi dibar sem. Boro Pansuri 1 constituency-t 2018 election-ot Dangu Rasik Mohan Chakma MNF-ottun dariye, te independent candidate Suman Chakmare te haredi. Dangu Rasik Mohan Chakma te 656 bo vote peye. Dangu Suman Chakma te 395 bo vote peye. Congress-or je candidate elo te 282 vote peye, aro BJP candidate-to 276 vote peye 2018 election-ot. Ette majot je 9 tarige election-an age, siyot tinno political party candidate-tun jiyen tara declare gocchon, sei hisabe Dangu Rasik Mohan Chakma te MNF-ottun darar. Te aro bagi dijon, Dangu Jupiter Chakma BJP-ttun, aro Dangu Rustom Chakma Congress-ottun, tara Dangu Rasik Mohan Chakma against-e tara daradon. Chota Pansuri constituency-ttun ebar tinjon, MNF-ottun Dangu Arun Kumar Chakma, BJP-ttun Amar Smriti Chakma, aro Congress-ottun Dangu Supreme Raj Chakma tara darebak. Iyottun 2018 election-ot Dangu Amar Smriti Chakma te Dangu Santi Jiban Chakma BJP-r candidate-tun gelle bar hacche. Te hintu ebar ei election-ot BJP ticket-toi te darar. Gelebar last time 2018-ot te Congress-o ticket-toi dariye. Kamalanagar North constituency-tun ebar 2023 general election-ot Dangu Duryodhan Chakma MNF-ottun, Dangu Parimal Chakma BJP-ttun, aro Dangu Lokesh Chakma Congress-ottun daradon. 2018 election-ot Dangu Duryodhan Chakma 1400 vote peye. Te Dangu Parimal Chakmare 1364 vote-toi gelebar haredi. 2018 election-ot Dangu Parimal Chakma sekkene Congress-or ticket-toi dariye. Dangu Parimal Chakma ebar BJP ticket-toi contest guribo. Te Kamalanagar South constituency-tun Dangu H Amaresh Chakma MNF-or, Dangu Nirupam Chakma BJP-ttun, aro Dangu D Jonjil Chakma Congress-ottun darebak. Dangu Amaresh Chakma gele barot, 2018 election-ot 431 vote penei te BJP-r Dangu Nirupam Chakmare aro Congress-or Dangu F Raju Chakmare te haredi. Dangu Nirupam Chakma 365 vote peye gele bar. Aro Congress-or candidate-to Dangu Raju Chakma te 328 vote peye. Te dega jatte Kamalanagar South constituency-an gele bar five tan vote close elo 2018 election-ot. Te ebar Dangu Amaresh Chakma MNF-or, te Dangu Nirupam Chakma ugure aro je haredi paribo nahi siyen ebar obo. Te ebar aro bagi je constituency age sini diguno nangani tinno party noi, je ole tara Mizoram People's Movement. Te siyot o sinittun darebak aro oi pare independent o dare paron. Ei dor hoine je hoboran mui iyot sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju, aro patturu suru.